الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، Аллагьны сыйлы саламлары болсун сизге барыгъызгъа да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аявлу къызардашларым, гьюрметли аналар, барыгъызны да биринчилей къутлайман Рабиул аввал ай булан, сыйлы ай булан. Лап сыйлы махлукъаты, Аллагьу Тааланы досу, барыбызны да досубуз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай булан. Олай ай булан, оьзюне Рабиул аввал деп ат айтылагъан. Рабиъ деген сёз яз баш деген сёз. Оьзю чыкъмакълыгъы булан, тувмакълыгъы булан яз баш гелген ай. Дагъы да алимлер Рабиул анвар дей. Оьзю тувмакълыгъы булан дюньягъа нюрю яйылгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны. Шу сыйлы айда, Рабиул аввал айда юреклерибизде тереклер чечек ачагъан йимик, гёзлерибизни нюрю, юреклерибизни жавгьарыны, сюювню чечеклери ачылсын, я Аллагь, барыбызгъа да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «أدبوا أولادكم على ثلاث خصال». Уьйретигиз, тарбиялагъыз оьзюгюзню яшларыгъызны уьч зат булан. Уьч затны оьзюгюзню яшларыгъызгъа борч этигиз дей. Не затлардыр о уьч зат? Биринчиси, حب نبيكم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сююв. Экинчиси буса, حب أهل بيته. Сююв агьлул байтгъа. Уьчюнчюсю, قراءة القرآن. Къуран охумакъ. Къуран охув болмай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сююп тюгюл эсе. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелгинче Къуран да болмагъан чы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип, тувуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа тюшген Къуран. Пайхаммарны сююп болмай адам оьзюню, Аллагьны танып тюгюл эсе. Гьали нечикдир бир уллу гьакимге бара, уьстюне тувгъан гюнюне къутламагъа ялынып, сююп. Шолай биз де жыйылгъанбыз Пайхаммарны макътамагъа. Пайхаммарны кёп сюеген адам салават да охуй, мавлет де охуй, макътама да макътай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, олтуруп шолай жыйылып, биз жыйылгъанда йимик. Экинчиси, حب أهل بيته. Агьлул байт. Кимдир агьлул байт? Агьлул байт Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны наслусу. Къызы Фатимадан гелген. Гьасан, Гьусейн уланларындан гелген, гьали бугюнге де яшап тура Буйнакскиде бизин Арсланали афанди устазыбыз. Прямой потомку Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Арсланали афанди. Шону барып къолун тийгенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къолун алгъан йимик бола. Зиярат этме ярамай дей, мавлет этме ярамай дей. Нечик болабыз биз, прямой потомогу бар туруп, бугюн барып зиярат этмейли да Арсланали афандиге? Уьчюнчюсюдюр бизге قراءة القرآن. Къуран охумакъ. Яшлар, оьзюбюз де охумакъ, уьйретмек, яшларыбызны да йибермек охумагъа, уьйренмеге. Алдынгъы заманда увучундан ун берип де, дюгю берип де, тилеп, йылап, йибере эди уьйретмеге яшларын Къуран охумагъа. Гьали буса бизге шу къапудан чыгъып, бу къапугъа гирип къалса бола. Бизде возможность бар, гьали де къадирин билсек, гьали бар уьйретегенлер де, алда ёкъ эди. Бу юртдан тавну башына элтип яшларын Къуран охумакъ учун шолай йыракълагъа йибере эди яшларын. Аллагьгъа минг къайтара шюкюр болсун, йиберигиз яшларыгъызны, пока бизде бар, возможность бар, къадирин де билейик. Дагъы да бир гиччирек хикаят, хабар эсгерейим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Макканы алгъан заман динни гётермек учун, Аллагьны динин гётермек учун, капирлени ер этмек учун Каабаны айлангъан идоллар. Идолланы чыгъып, сындырып, тюшюрюп, тюшюрмеге чыкъгъан. Шо заман Али радияллагьу ангьу етишгенде, бары да булар зат этмеге, тюшюрюп, сындырмагъа. Агъач ханчагъа етишген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам узун кенге етишмеген. Алиге айтгъан: «Мин мени юлдашларыма, минип шону тюшюр», — деген. Али радияллагьу ангьу минип тюшюрген шо ханчны. Али радияллагьу ангьу яллатагъанда, барына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шу ханчны уллусун яллатмагъыз», — деген. Бираз мезгил заманны гетмеге къоюп сорагъан Али радияллагьу ангьу: «Я, о, я Расулаллагь, неге бу уллусун яллатмагъа къоймадынг, барын да яллатдыкъ?» — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Магъа Жабраил гелип айтды, шу ханчны Ибрагьим алайгьиссаламны яллатмагъа къоймагъан шу зат болгъан. Шу идол, шу ханч, шону зат, шу саялы шону яллатмагъан». Али радияллагьу ангьу Пайхаммаргъа сорагъан: «Биз ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь деп Аллагьны бир этебиз, уллу этебиз. Бизин гьалыбыз нечик болажакъ? Бу ханч булай болгъан буса, отдан къутгъарылгъан буса», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буруп айтгъан: «Бизин гьалыбыз женнетдир биз». Гёремисиз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин женнет булан сююндюрген. Шунда жыйылгъанда йимик, Аллагьу Таала бизге насип этсин, шулай сыйлы айда, шулай сыйлы ерде, Аллагьу Тааланы уьюнде жыйылгъанда йимик, Аллагь насип этсин бизге барыбызгъа да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны байрагъыны тюбюнде жыйылмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шапаатын алып, Фирдавс женнетлерде жыйылмагъа Аллагь насип этсин барыбызгъа. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.